Wel, croeso chi ar ddydd Gwener yma i'r Gell. A na, tydyn ni'n dal ddim yn siŵr iawn beth sy'n digwydd ochr arall môr ar Iwerydd, ond dyna fo, dwi'n reit falch mae yma dwi'n byw ac nid yn yr un o daleithiau ar adeg fel hyn. Ond cwestiwn sy'n gynna i ar eich cyfer chi heddiw. Ydych chi erioed wedi cael bai ar gam? Mae'n brofiad mae'r rhan fwyaf ohono ni wedi cael rhyw dro yn ystod yn bywydau, a tydi o ddim y beth braf o gwbl. Yn enwedig pan na fyddwch chi'n gallu eich amddiffyn eich hunain. Dych chi'n gwybod bod chi'n ddieuog, ond does na ddim byd fedrwch chi ddeud neu'n brofi eich bod chi'n ddiniwed. Ond mae na ochr arall i'r geiniog hefyd. Mae rhaid i mi gyfadde fy mod i ambell ro wedi cyhyddo rhywun arall ar gam. Pan oedd y plant yn fach, oedd hi'n hawdd rhoi'r bai ar yr un anghywir os oedd rhywbeth wedi mynd o'i le. Ac wrth i'r blynyddoedd basio, er y mod i yn aradeg bellach i ddeud neu gyhyddo unrhyw un. Eto, mae'n hawdd iawn yn ynghalon i am y cymhellion pobl, neu i feddwl tybed be maen nhw'n ddeud y tu ôl i gefn rhywun. Mae yna rhywbeth amdano ni sydd am bwyntio bus at rei eraill yn does. Dach chi'n ei weld, a mae'n cymaint o lefydd cymwch i'r gwleidyddion i gyd yn cyhyddo i gwrthwynebwyr, i cyhyddo nhw o fai, bod yn ffordd o drin y pandemig neu o reoli'r economi. Ac yn yr un o daleithiau, mae yna gyhyddiadau o dwyll gyda'r system bleidleisio a phwy awyr bed i'r gwir mewn gwirionedd. Chi'n mo, mi ddechreuodd y busnes ma o gyhyddo yn ôl yn gynnar yn yn hanes ni. Dyna chi adda yn mentro cyhyddo efa am iddi i wneud iddo fwyta o'r ffwyth oedd wedi wahardd. Fodd wedi cael y gorchymyn gan ddiw na chai fwyta o'r ffrwyth hwnnw, a fo gymerodd oddi wrth i'w wraig yn gwybod na ddylai, ond hi, meddai fo, oedd ar fai. A wyt ti wedi bwyta o'r pren o gorchmynnau sy'n ti beidio a bwyta ohono, meddai Dyw. A dywedodd y dyn, y wraig a roddais ti fod gyda mi ar oes i mi o ffrwyth y pren a bwytiau sinnau. Hi oedd wedi demtio. Wrth geisio osgoi i gondemniad i hynna'n, fe geisiodd wthio'r bai ar yr un roedd wedi i osod i'w hamddiffyn fel i gymar a'i ymgeledd cymwys. Ond ddari chi sylwi ar beth arall oedd yn yr hyn ddwedodd adda. O wraig, a roddaist i fod gyda mi, a roes i mi o ffrwyth y pren. Ie, oedd yn mentro gweld bai ar Dduw ei hun. Wyt ti wedi rhoi un i mi o ddim digon da? Ti wedi creu un anigonol? Ti sy wedi rhoi damage goods i mi? Ac wrth i chi hyddo hi, oedd yn pwyntio bus at ei chrewr. Dyna mor bell oedd o wedi disgyn mewn amser mor sydyn. Ond dyna dych chi'n gweld medd y Beibl ydy'n tuedd ni i gyd. Cymwch chi'r ail salm. Pam yma'r cenhedloedd yn terfysgu a'r bobloedd yn cynllwyn yn ofer, mae brenhinoedd y ddeiar yn barod a'r llywodraethwyr yn ymgynghoriau gilydd yn erbyn yr arglwydd a'i eneiniog. Gadewch i ni ddryllio eu rhwymau a saflu ymaill eu rheffynnau. Mae Dyw ar fai, mae Dyw am yn cadw ni lawr, mae am yn rhwymo ni a gwrthod rhyddid i ni, gwrthod gadael i ni fwynhau yr rhyddid den i ni heiddi a byw fel den i'n dymuno. Ac efallai na fydden ni ddim yn cyhyddo Dyw mewn ffordd cweit yr un fath, ac eto mae'r cyhyddiadau'n dod mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Tybed faint ohono ni sydd wedi cwestiynu o leiaf yn yn calonau? Wel, pam fod Dyw wedi gadael i'r pandemig yma ddod i'r byd? Mewn amgylchiadau croes mor aml, dyn ni yn clywed y gri. Pam fod hwn yn digwydd i mi? Pam fod Dyw'n caniatau hwn digwydd i mi? Dwi ddim yn heiddi hyn. Mae un yn colli waith. Un arall yn colli ei iechyd. Un arall efallai'n methu cael yr hyn y mae hi'n gredu fydd yn rhoi bodlon roedd iddi. Ac i gyd am fod Dyw yn rhy gryntachlyd, am fod Dyw yn rhy wan,
am fod Dyw yn rhydd i fater a di o ddim yn malio amdano ni. Ond aroswch funud. Dynor o blaen, o'n i'n darllen hanes Iesu. Yr un ddanfonwyd i'r byd i ddangos Dyw i ni. Yn eb am gwelodd i awolodd y tad oedd i eiriau fo ynde. A dyna'r un na wneithau gam erioed yn sefyll gerbron peilat. Roedd arweinwyr yr iddewon yno'n dwy'n cyhyddiad ar ôl cyhyddiad yn ei erbyn. Mae o'n derfysgwr. Mae'n annog pobl i wrtho talu tresu i gesar. Mae'n honni i fod o'n fesea wedi dod i'r iddhau yr iddewon o ddiwrth Rhyfain. Mae'n honni i fod o'n fab Dyw. Ac y wir, dyma peilat yn deud wrtho fo. O'n i'r atebyd i ddim. Edrych faint o gyhyddiadau mae'n tynnu dŵan yn derbyn. A da ni'n gwybod pwy oedd yn ei gyhyddo fo. Sut rai oedd y Sanhedrin? Sut un oedd peilat ei hun? Chi'n gweld os oedd Ioan fy dyddiwr y dyn diwiol hwnnw'n gallu dweud nad oedd o'n deilwng i ddatod carau esgidiau y Crist hwn. Pa faint llai gallai'r arweinwyr llwgwr hwn ddod yn o'i farnu ac eto? Wel, mor wir ydy'r llinell honno am Grist yn sefyll gerbron peilat, ei brofi gan wael bryfyn a barnu Dyw gerbron dyn. Cyhyddo mab Dyw. Cyhyddo Dyw i hun. A'i dyna'n hanes ni tybed. Ond yr hyfeddod ydych chi'n gweld, na'r atebodd Crist mor cyhyddiadau. Dim ond dwy'n y ddedfryd, derbyn y ddedfryd. Y ddedfryd nad oedd o'n ei heiddi, ond yn sicr da ni yn ei heiddi. A fe nath o hynny yn yn lle ni. Ond mae rhai'n dal i gyhyddo. Maen nhw'n dweud mae crefydd ydi achos pob drwg yn y byd. Does dim angen Dyw arno ni, meddyn nhw. Os dech chi'n mynnu credu rhywbeth, wel cadwch o i chi'ch hunan, peidiwch e'n fforsio fo arno ni. Ond rhyw ddydd fe ddaw tro ar fyd. Gosodwyd i ddynion farw ac wedi hynny bod barn. Ac nid fi sy'n deud hyn, Iesu, tywysog tangnefedd ei hun. Y bugel da soniodd am ddidoli rhwng y defaid a'r geifr rhyw ddydd. A be fyddwn ni'n gallu ddeud y diwrnod hwnnw? O'r bydd neb yn cael bai ar y gam. Bydd neb yn cael tro anheg y diwrnod hwnnw. A'r dydd hwnnw bydd yn beia ni naillai yn yn cyhyddo ni. Neu bydd yn wedi cuddio. A mae'n i wneud yn lloches yng Nghrist. A dyna drasiedi'r colledig. Byddan nhw'n golledig am iddyn nhw ddewis bod. Am iddyn nhw ddewis gwrthod y maddeuant sy'n cael ei gynnig iddyn nhw. Byddan nhw wedi barnu am iddyn nhw ddewis cael thiwed i gwrthryfel. Nytrach na'r rhyddid sydd i'w gael wrth gydnabod yn bai ac wrth droi a derbyn ffordd Crist. Be nawn ni heddiw tybed? Cyhyddo neu cuddio? Cyhyddo Dyw neu cuddio y mynwes yr oen? Derbyn gras ac o dderbyn gras, cael y gras i fadde a pheidio cyhyddo eraill. Gadwch chi ni weddio. Cof am y llio filwyr a'i gweuffyn yn dod i ddal yr oen diniwed na wneithau gam erioed. Gwrandewch y geiriau ddwedodd, pwy allsai ond e fe, gadewch i'r hain fynd ymaith, cymerwch fi yn ei lle. Arglwydd, a gymerais di fy lle i. Ai am yn beia ni, y dioddefaist ar y groes. Helpa ni i dderbyn y gras sydd yn dod mor rhydd ac mor rhwydd o dy galon di i bechadur a difeiriol. Amen. Ond mae croeso i chi ymuno efo ni bored y Sul yn enhoedfa o Gapel y Ffynnon. Mae hi ar yn sianel YouTube ni a'r cyfryngau yn mynegi lle i ddod o hyd iddi.
a byddai'n ôl yma gobeithio bore dydd Llun os fydd Duw'n caniatáu efo ryw fyfyrdod bach arall. Bendith arnoch chi dros y penwythnos.